Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel saya ZMP. ZMP. Guys, hari ini saya dapat orderan Maxim ya. Nih yo. Oh iya, iya. Iya, iya. Belum ke pasar, Kak. Iya. Nggak usah pakai helm, Kak, eh? Iya, sinilah. Ya. Ya. Itu ngurusnya anak masuk kerja. Oh. Iya. Iya, iya. Iya. Ado kagek kan? Gitu. Aku dari SD MTS. Oh, iya. Iya. Oh iya, iya kasih.